chỉ bay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Chawhpawlh nun kalsan Rawh ti thupui mangin devotion toite kan mang ho le dona he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lo mang le theu don nia masain rombung som le pani chang ni thu hi lo ngai tha ila he khovel da nang hian om su ula pathian du zong a tha le lom tlak le that fam kim chu in thiet fe theinan in ril ru athar omin lodang lam zok to ro u lalpana thu malsom ro se amen kumni veliam ta a zoram khovel le social media lu ne em tu sentence khat lekat huya oma chu chu sual rim nei lo ti kha ani sual langsar tak tak oma zule ru hlo te hi anni ome an rim alang sara an na tho alang sar boka zungat phechu arimana a anok sak ma em thinani chuti rol chuan suarim nei lo nok sak ve deu si hi atam khop mai chapo na kan ti te I chik na kan ti te mi huat na kan ti te ei ruk na kan ti te le ui re na kopui nei reng chunga inrin omlo san na kan ti te hi kan nun ho na atan hian suarim nei lo nok sak tak tak an tling pha ka pathian huat zong tak an ni boka mihring tan arim hi hriat theilo ma se lalpa tan ero arim chele ang ti achiang ani korin khomite ne na tirko pola le khathon pani na bung ruk chang som pali kan en chuan polan ti hian zo na azotani sual na le fel na in enge in trom na an nei ani lo le thim le engin enge in pol na an nei ti in zo na azota thilin zom na nei mi lo ani an rang hlakani sual le fel na in intro man nei lo re an rang hlaka chutiang tho chuan thim le eng po an rang hlaka thima enga lu chuan thima bo thin engin mun zong alu thin ani enga bo hlau thung chuan eng omna nu zong thimin akhu zowa an om dun theilo apakhat zokin rowan rel thin ani chu ani a chutiang che chuan hering tu nu na nge po hian suale tha hian mun anin chu thina kan nun hi indo na ani ti kan hriata Chawhpawlh nunata na sual du zong eng po ti na munata na kan phal tu rani lo ti hi tukena kan thu cha chuani a chuwang chuan rombung som le pani chang ni kan chira khan polap nge po khan he khovel da nang hian om su atiani kha ring tu ni reng chungte ako ran kal tlanga rongbol na chanvo enga mochel reng chunga khovel dan anga omlui tlat hi sapho chuan compromise anti a compromise chu nun Chawhpawlh rin na rongbol na le khovel thil dia bola du zong hampol vek na hi ani a hetiang nun hi lalpa huat zong takani thotlung hlui huna Israel fa te milem biak na nen khan thumun rengani ti kan hriata poimo a pathian huat zong hi enga nge ring tu in amanga itlatang tiru chutianga lalpa huat zong kalsan tur chuan pola thu soi hi kongli in ka han then te a toite te in ingai to zui te ang Chawhpawlh nun kalsana pathian huat zong kalsana pathian lomtlak in thoina nung hlan tur hian heng thil pali te hi apoimo ti polan min thril ani amma sabera chuan khovel dan anga omlo tiani ti sachak zong apiang ti re nei lo ti sami te ti ang ti ve thei zel khovel in ne tir khovel kalphung pol sop le choroi em mai ten na aya a influence theya om tlat na hi khovel dan chuani chutiang chuan omlo anga ya in ser ran nga yani rongbol reng chunga cheti sa viau te hi in thup thin ma ila nungzang lang vekanau pang in an lu chau thuk ruwa an biru ang lek kan ni a engkim lalpan amu tho ti hi kan hriat la ta puimo a chuwang chuan pathian tri na awang zokin heng thil hi kati theilo kan ti a
khovel dan anga omlo ram kan tum apoimo adot le chuan pathian du zong hriat ti ani kan ti sa je chuan ti sa du zong a hresa azir tir po kan ngai chuang lo amai ro chu ring tu chuan ti sa du zong nilavin pathian du zong a hmel hriat angai sual setan hian kan ti sa in adu zong hi a hre khop maya ma se ring tu te chuan pathian fa te kan ni angin pathian du zong kan hriat apoimo zoka hedin huna hian lalpa du dan enge niang o isho ni se ka thil ti tum hi ati du angem ka khosak dan hi lalpa min mu puyatan ka chuang viavem tia pathian du zong hi eng kima kan nun phung te na atan kan mana pathian du zong kan hriat len ber apoimo tlat ani he kumkal turatan hian kan zawayatan apoimo in karing adot le chuan ril ru thar ti in asaya in ril ru athar omin ti in min thrila chutiang zonga ngai to na ring tu in pathian du zong hriat na a man tlat chuan kan chutiang anga kan ngai to na kan thonun than to chuan ril ru thar ril ru dang lam kan tiang hi kan nei zui mai do na ril ru thar chuan asuang tu fo suale pathian du lo zong te akal sana a hoi lam a thaka chuwang taka heti zok hian a tha ang heti zok hian a thiang lim heti zok hian a fel fai hei he chu a thalovani heti zok hian ti a ril ru thar kha alo chuak thin ani adot le chuan atop na bera hian dang lam atia in ril ru athara omin ati zwa khan lo dang lam zok to ro u atiani dang lam na kong zo tur hian khovel danang omlova pathian du zong hria taril ru thar kan putanga ya chumi kong chu pian thar na kong kan ti po hi ani chutiang nun kong dik zo tu nun chu adang lam lo thei lova tharawa thang lo kum chau pung a om thei thung ani chuwang tak chuan spiritual stagnation anti tharawa than kin thang lei thei to lo ara chua bok chong si lo nun laklo hi pathian huat zong tak ani awangin danglam kan tum hi apoimo a thokrim thon ni ai chuan thorim nara sengtur om nge hi kan ta na hluani chuwangin kan rama hian chopol nun hi anase maya chuwang tak chuan tukina hian uar takin chu chopol nun chu kan sim lo chuan kan tuarang chuwangin phim khurila chopol nun neiten lalpa mingin chu nun chu kal sanin kan rilru athara oma danglam na kong zo turin chu danglam na kong i suwa chu zo a ama zui zel turin pathian mingin kan in som tharle ani e lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian minute kuavel lek devotion toy te kan han mang ho le a chopol nun kalsan ro ti in hezoram ring tu nangma ring tu le irong bol na se em rama chopol nun awanga lalpa ring lo te mu sit le ngai nep kan lo na khovela hian imi tak te an lan chu a hun to si a chuwang chuan khongai takin lalpa tukina kan devotion mang hian imi te ne na atharin thu han soile la itana mi hlang ni itana ding het turin kan zawai hian min tran puyang che min chandam tu kan lalpa isu krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu chewro se nilen nuam le vek ule